alaikum, Bangladecór hókumotoré teedolor sáte cúkuriya. Rohingya bái boin ókkol dec bidecót asé de, eginore Bangladecót 33 kemfot asé de Rohingya bái boin ókkole Romzan sámottu aiyér de, hoi dinor bútore Romzan fori zargói. Romzanor modde honikka sai sote no tákiyóre Rohingya tonzim ókkol asó de, onora beggúne tulatuli goríyóre kemfot asé de Rohingya bái boin ókkol zetará gorib ói miskin ókkol asé, itarare Romzanor iftari loi modot gorí dibolla buliyóre ummid rakí. Añára media time report goittó aiccí de thaimor modde bout maa baf ókkol lói añárar hañsé perecani ókkol zahir goijjé. Ziínor zuban añára onorar modde tuli dórir. Ze bái boin ókkole nizor agara gucthí loi faro, nizor ristadar loi faro, kemfot asé de Rohingya bái boin ókkole musahada ókkol goró. Zendilla niki tarare WFP welfare program ottu ration ókkol de de. Lekin ration bade bakigín kessú no de. Yar age 2016-17 modde bidecór tonzim ókkol aiyóre Rohingya bái boin ókkol ze zeddúr fare eddúr tarare modot ókkol goijjé hoiyé. Lekin ehón thaimot tarattu modot ókkol beci komi giyói. Ziyánor zoriya solgún bade hái no fare, zetará ristadar ókkol dec bidecót asé, itarattu hár ekkán zinis loite muckil ókkol no, zetaráttu honóki relative ókkol no táke, tarattu fottíkkán zinis sama gorá fore, ziyánor modde bái boin ókkol sai sote no tákiyóre, ze zeddúr fare eddúr musahada ókkol goríbolla buliyóre Rohingya bái boin ókkole hoiyé. Ókkol bidecót asé de bái boin ókkol, añárar hotá gán fúniyóre zodi añárare kessú modot gorí faro Romzanor dinot, tuáñrattú beci beci sóab ókkol óibo. Tuáñrare honó honikkattú honó diba dua nái. Yíanolla buli bidecór bái boin ókkol añárattú maga gorí de bái boin ókkol. Toh tuáñra fottí bosór dile héndilla añára hái farir, noóile añára hái no farir. Toh añára eçé táki de sorkare dua dile háir, no dile no háir, honikkattú honó añárattú amodon nái. Toh yíanolla buli tuáñrattú añára kessú modot sai de ki Romzanor dinot. Accá, añára zani de bout Rohingyare modot goré de héndilla fúinni. Rohingyare modot goré de híin héndilla ar bidecór mazé bái boin asé, egana guccí asé. Toh híine deriyóre sorkare de din honó honikkattú honó no kular. Toh thana kesa goríyóre mac fura far há goré diyé. Toh héntu hodún dhail de. Noóile sin farattú uggúa fura far híba ek din no hái fare. Macor mazé 30 din, 30 dinor mazé honikkattú zodi hamai no faile keéngorí háiyo. Honó báita dukká mehennot engorí soli zaibo. Accá, ere onor NGO ókkolottún, bout NGO ókkolottún modot goré de añára fúinni. NGO ókkole modot híin goré diriya, agor torfóttu noya natin aiyóre kessú modot dito. Yamana solgún bade honó añárar ar kessú no, tel, soil, morisor nindet. Toh añárattú dua mattas forani maigili huntú háir añára. E hamani tákile hái farir diri. Toh zetará elóm torika hoiyé tará sóri gole hái farir. Toh ze elóm telóm no goré de híine gorom mare boida. Híine huntú háibo ya. Híine honó báita dukká mehennot kuzza indore nun di faní di gori hábar di. Hár ekkán zagar modde Rohingya bái boin ókkol tonkisot asé, héndilla zagar modde Rohingyar ar Rohingyar lidar ókkol, Rohingyar tonzim ókkol, onorattú modot gorón sa. Onora dec bidecór modde Rohingyar activist ókkol lidar hísabe zimmadari adai gorón. Lekin kemfor modde toklif adde, Bormar toklif adde, insán ókkol hé gíno sai no tákile ze zeddúr fare eddúr modde onora musahada ókkol goríbolla onora hañsé aros goijjé Rohingya bái boin ókkole. Zendilla niki onorattú no, zendilla onora nize baze e tonzim ókkol estemal goró, lekin nizor tonzim, nizor personal tonzim ókkol estemal goijjé tákile, koumor mota nuwai de tákile tonzim ókkol kúliyóre faida gán ki? Romzanor kurbanor thaimor modde Musolman tonzim bade, Musolman bái boin ókkol Rohingyar bade honó bidecór forai tonzime honó thaimot modot no goríbo, kiyólla hoilé Islam dinor ham de hétolla buliyóre. Ziyánor modde añára beggúne sai no tákile ze zeddúr eddúr tarare sáte di buliyóre ummid gorá za. Accá, onora ki hoóde sóte? Assalamu alaikum. Añára ódugún Musolman manúic, bazi ókkol, baade asé, añára tohon din diya ruza dóri, añára ki sar huntú goijjón de. Tor nái, heddúr fucá hori nái, ar muúntu ranzar fore háñzir nagar ugánoré dua goríbolla añára iftari óhore bái. Añára Romzanor mazé salon sulon loi duk faiyum buli, añárattú ehón beci sinta na báfana. Ek macolla buli añárattú beci hoctho zargói ehón.